Ayo. Assalamualaikum mama. Assalamualaikum mama. Berat ya. Peluk ya. Pegang ininya. Minum. Balik. Minum kamu pincak saya. Boleh. Coba kayak aku berat. Kayak aku kata aku. Jadi kita jadi bulat kayak jadi kayak jadi kepala tuh katakan temen diangkat ke dia. Jadi katakan kepala dia itu diam gitu. Lahir. Nanti kalau mau coba batu itu kan dia. Bagus sama gitu. Tarik. Ya, tarik tangan ke sini. Pintar. Coba. Bisa. Yuk, sayang pinterin. Temuin. Good. Ya, lagi. Ya, bagus. Ih, maju lagi. Tarik napas. Panjang tiupnya. Ya, bagus lagi. Ih, bagus lagi sayang. Lagi. Sok, pintar lagi. Sok. Batuk boleh batuk. Lagi. Udah batuk lagi. Sekali lagi batuk lagi. Udah. Lagi. Udah. Taruh. Lemas. Batuk lagi ya, batuk. Lemas. Lemas, dia lemas. Aku yang pegang sekarang. Lemaskan. Lemas dia lemas. Biarin aku yang pegang. Lemas ya. Jogok kakinya. Setengah opat kurang genep menit. Itu nama apa sih kasar? Puterin kan? Puterin kanan kelihatan. Ya, itu. Oh, sayang. Ya, enak, jalan. Nangis lah. Udah Neng? Udah. Boleh lagi sedikit aja. Wah, ini kena berat pisang, kan? Bagian ya. Ayo. Assalamualaikum mama. Assalamualaikum mama. Berat ya. Peluk ya. Pegang ininya. Sama yang satu lagi pantatnya. Ya. Topinya mah ada topinya nggak? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu samad. Gini, kalau kita kan ya. Dia nahan soalnya dia enak dari masih di sini. Bahagia tuh. Aduh. Sini kakinya bentar. Soalnya iya tuh. Masih nih. Tubalnya lo bagus kan, kata di ketang minum tadinya. Iya, tambah banyak. Di mana yang sarung dia tanaman dia ya? Nek, sarung kaki iya tuh mah. Basyah. Ya kan itu. Ya.
Nya tenan naon deh ya. Lu iya wae nih. Ajakin dede lah dede kakak plasenta lahir yuk. Yo lahir betul kan dede. Dede udah lahir. Yuk terima kasih. Udah kasih makan dede selama 9 bulan ini. Makasih ya kak. Buka matanya sayang yuk. Lihatin aja dede bayi ini. Ya lah. Betul. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Nah tadi nanya pot lagi ini. Gede juga ada sekarang mah gede kan? Sampai kene ya kamu ya? Genut gitu gembel. Yuk, kamu kalau mau itu besok boleh. Sok pamitan dulu sama Rahimu, pamitan dulu sama semuanya. Terima kasih ya semuanya telah bantu Dedek. Telah bantu Dedek dalam perut ya. Si Dedeknya suntik kalian ya. Dedek. Telat. Nangisnya telat udah disuntik beres. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli masih sejahtera Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Masih sayang. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah. Allahumma sholli ala Muhammad. Utuh ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ganteng, kamu nyengleng gitu ya, so sama mama. Ini bagus ya tanahnya, utuh. Utuh. Apa? Coba bisa saya robek. Oh, bapaknya ayah sih. Dari yang ada aneh gak ya? Turun kendalanya apa tanya? Mau saya lihat bayi ya lah. Kenapa sih lagi yang bersama lah kayak? Atas kedap dia tuh. Coba ya, kalau nanti saya robekkan. Bentar. Itu aman. Man atas itu. Tong ya. Coba buka nanti dengan. Itu aman. Tumat baca dulu sekali.
Coba sayang. Kenapa? Udah itu kalau ada nama kita mau di gitu. Apa yang ada ini? Maafnya. Kita di sini. Lemas ya, lemas aja. Bagus. Lemas lagi, lemas padat. Enak tuh lahiran deh. Sakadeng ya itu namanya. Wah, segini mah. Ya mak, orang bersihan mak. Lap mak, waslap mak. Maaf ya. Maaf. Neng air apa? Air itu apa, air yang mana? Gimana air di itu? Air waslapnya. Masalahnya ini. Mah bagus tuh karena sudah. Oh, buka dulu. Coba. Kamu mie embam gini, mie embam ini heres keluar oke, udah lihat lah. Namanya? Aduh. Coba yang angkat dulu ya pantatnya, pagar ya. Pantatnya angkat ya. Bentar. Angkat nongol. Telak mata kan dulu. Kadang jauh. Yung kanya naman, hiji. Yung kanakin adik, yung dilebat mo. Kamu mah loba pisan ketuban, mantap. Beli warung teh ketuban. Neng satu lagi. Nggak apa-apa ada lagi baru dah beli. Angkat patatnya ya. Sok mah lebat kena. Udah, assalamualaikum, ini Ibu Bidan. Hei, Ndut, tinggal bulat. Kalau nggak ngedengerin mah bulat bagus, kepalanya. Sini dulu aja ya, kita bersih. Udah, mama ini bersih. Cuman harap ibu gua Balik ada. ke sana aku coba. Tuh, tinggal bersih deh, aman. Dah, sok yang gini. Oh ini kurang angkat pantat sedikit lagi ya. Nah, lurusin kakinya. Oke, bentar ya, bentar. Ma punten ma ieu lama. Kana geuna punten. Ya, nya. Ada sarung lagi enggak, Mak? Ada lihat nih. Ini sarung. Boleh. Punten. Sok eta turunkeun. Ini dia sarung. Oh, ini mah. Dah, sebentar ya. Kayak tutupan itu. Enggak, mending gini aja, Mah. Gini aja. Nah, Oh, tutupin aja dulu. iya. Soalnya kan nanti mau diperiksa lagi. Oh, Itu ingatnya kita cabutkan. Gitu aja we butut heula. Mah dari mana cara make alat? Engke we sepeda foto. Gitu lah mah. iya. Gimana kesan-kesannya habis lahiran? Aduh, enak. Tuh, ini tuh. Tuh. Aduh, si gendut ini nih, gendut nih. Aduh. Nih, dadah dulu dong. Ayo.